Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Nerja bac ad kecmen kra, maca nkumasi ad nehder. Ass-agi wwiɣ-awen-d deux objets i f ara nehder. Alors les objets, yiwen d asidi. Wwiɣ-awen-d la photo-nni, comme d'habitude, n tlata lɛibad. En plus, des feuilles blanches. Et donc, azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Puisque nniɣ-awen-d récemment, nniɣ-awen-d ad wen-d-hedreɣ ɣef la sexualité i warrac imecṭaḥ. Est-ce que arrac imecṭaḥ-nneɣ, est-ce que ilaq ad sen-d-nehder ɣef la sexualité? Aṭas i d-yennan, oui, c'est une bonne chose. Bah, yella yiwen toujours iɛuss-aɣ ɣef annect-agi-nni, ini-ak c'est pas une bonne chose. Et donc, nekkini, amek ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ tout simplement, c'est une très bonne chose. Acuɣer? Parce que, bac ad ken-qenɛeɣ, c'est très, très simple. Deg tmurt-nneɣ, par exemple, di tmurt, Lezzayer, on est une, amek i qqaren, on est une société conservatrice. On est bien d'accord. Ttẓallan akk, ur ilaq ad d-thedreḍ f la sexualité, warrac imecṭaḥ. Mais ad wen-d-poser juste une question. Acuɣer aṭas les pédophiles i yellan di tmurt? Acuɣer aṭas n warrac imecṭaḥ neɣ teqcicin timecṭaḥ i yettwaxedɛen s imeqqranen? Parce que tout simplement, ur nhedder ara i dderya-nneɣ d acu d la sexualité. D acu i neqqar nekkni? Ḥader, ḥader, ḥader. Mi ur nettespliki ara acuɣer, neɣ i wacu, neɣ amek. Ad wen-d-poser juste une question. Est-ce que d la société ara yesḥefḍen i dderya la sexualité, neɣ d imawlan? Parce que la société, c'est une chose, imawlan, c'est autre chose. La deuxième question, à partir de quel âge ara sen-nessefhem i warrac d acu d la sexualité? La troisième cas, amek ara sen-nessefhem i warrac imecṭaḥ f la sexualité? Ad nkumasi s la première question. D la société ara yesḥefḍen i warrac imecṭaḥ d acu d la sexualité, neɣ d imawlan? Le choix, il est vite fait. Ur ttṛajuɣ ara nekk la société ad s-tesseḥfeḍ i mmi d acu d la sexualité. Ur ttṛajuɣ, d nekk ara t-ixedmen. D acu? Au fait, la première question-agi-nni, la société neɣ imawlan, justement, tetteddu-d la deuxième question i iteddun yid-s. À partir de quel âge i tzemreḍ ad s-thedreḍ i mmi-k, ad s-thedreḍ f la sexualité? D acu-t, amek i tettwaxdam, akk, et cetera, amek i ttwaxdamen warrac imecṭaḥ, akk, et cetera, amek i tt-ttrren dderya. Y a pas d'âge. Parce que ad nraju quelque part aqcic neɣ taqcict ad d-poser la question i yimawlan-is. Généralement, ar tyemmat i ttruḥun. C'est pour ça wen-d-qqareɣ à chaque fois, d tayemmat i yettrebbin. Ça veut dire argaz, en quelque sorte, yesɛa lhiba, ixeddem deg berra, donc yettwaḥseb argaz-nni deg uxxam, yettwaḥseb am akken d aberrani. Deg mi ara yeffeɣ meskin f 7 n ṣṣbeḥ neɣ f 6 n ṣṣbeḥ, ur d-yettuɣal ara arma d 6, 7 n leɛca. Donc, ma ixeddem surtout n bubɛid. Neɣ ad neṭṭef daɣen, par exemple, irgazen i ixeddmen akkenni, yebɛed ad wten pendant une semaine, ur d-ttuɣalen ara axxam, neɣ 15 jours, neɣ un mois. Ça existe. Donc, d tayemmat-nni i yettɣiman deg uxxam. C'est pour ça wen-d-qqareɣ l'éducation n tmurt-nneɣ, par exemple, d tameṭṭut i ixeddmen l'éducation, mačči d argaz. C'est très rare anda tafeḍ d argaz i ixeddmen l'éducation. Donc, comme nenna-d d tameṭṭut, donc aqcic amecṭuḥ neɣ taqcict, toujours ad truḥ ar yemma-s, ad s-tini: "A yemma, d acu-t akka, d acu-t akka?" Sauf que nekkni di tmurt n Leqbayel, ur ḥṣiɣ ara belli aqcic neɣ taqcict ad iruḥ ar yemma-s neɣ ar baba-s, ad s-yini, dans le vif du sujet. Wazid Idri, c'est pas évident. Et donc, nniɣ-awen-d, ur ḥṣiɣ ara belli aqcic neɣ taqcict ad truḥ direct ad s-tini yemma-s: "Awi-d, sefhem-iyi-d." Nekkni, anwa i yettrebbin dderya-nneɣ sexuellement? I t-yettrebbin d iberraniyen. C'est pour ça i wen-d-nniɣ qwan les pédophiles di tmurt. Ḥaca wid ur nestahel ara. En même temps daɣen, aṭas n warrac d teqcicin timecṭaḥ i yettwaɣurren f lǧal n wannect-agi. Parce que mačči d aberrani ara d-iruḥen ad yesseḥfeḍ d acu d la sexualité. Oh, ala wagi ɣer-iyi deg ṣṣbeḥ, Ɛli, yenɣa-yi. Et donc, tura, ad wen-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa. À partir, nenna-d à partir de quel âge? Nenna-d, il y a pas d'âge. Au même temps, la troisième question, amek ara nesseḥfeḍ i dderya-nneɣ la sexualité? Iṛumyen snulfan-d yiwet. Nekk ɣur-i, personnellement, ur teṣliḥ ara. Ẓriɣ ara ma teslam-as tinna, le papa, il prend une graine, il va la mettre dans maman, dans le ventre à maman, elle va avoir un enfant. Arrac imecṭaḥ, ils appliquent à la lettre. Ça veut dire akken as-tiniḍ akken yexdem. Ça veut dire llan warrac anida refden-d zerriɛa bac ad ten-ẓẓun deg tɛebbuḍt n teqcict neɣ anida. C'est pas un potager, mačči d tibḥirt ad truḥeḍ ad teẓẓuḍ. Au fait, l'âge, ɛla ḥsab l'âge n uqcic neɣ teqcict ara d-tesfehmeḍ amek. Nekk, personnellement, par exemple, ma d à partir de 5 ans neɣ 6 ans, aqcic, même ur yi-d-ipoz ara la question, d nekk ara s-yinin, est-ce que tu te poses la question? Est-ce que theddreḍ i yiman-ik, teqqareḍ-as, est-ce que, amek i xeddmen arrac neɣ quelque chose comme ça? Acuɣer? Parce que nniɣ-awen-d nekkni amek i nettwaxdem ur nḥekk ara i dderya-nneɣ. Ça veut dire jamais ad tafeḍ aqcic neɣ taqcict ad truḥ ar yemma-s ad s-tini amek i xeddmen. Parce que c'est tabou. Parce que deg wasmi ad d-rren d imecṭaḥ, ḥader a yelli, ḥader a mmi, ḥader a yelli, ḥader ad k-tucin dagi, ḥader ad k-tucin dagini. Sauf que ur ẓrin ara i wacu ḥader ad tucin. Walan ara acuɣer. Aqcic amecṭuḥ i d-nenna tikkelt iɛeddan. Nnan-d imi ara s-ngammi lḥaǧa, ad s-nini ala, mi as-d-nessefhem acuɣer. Ala, ur k-d-ttakeɣ ara nnwaḍer-agini, neɣ ma ulac ad ten-terẓeḍ, akka d asawen, ur zmireɣ ad ɣreɣ, neɣ ad ketbeɣ, neɣ ad sekdeɣ. Toujours la réponse. Donc, ad nuɣal à la question tamenzut, d la société neɣ d imawlan? Nekk ɣur-i personnellement, mačči d la société, d imawlan, parce que d nekk i ten-id-ifkan ar ddunit, d nekkini ara ten-iɛassen, d nekkini ara ixedmen nécessaire, ayen ara yexdem urgaz neɣ tmeṭṭut. À partir de quel âge? Il y a pas d'âge. Ma iruḥ-d weqcic akka i d-isfehmen neɣ teqcict, sefhem-as, ma d aglu d-iruḥ ara, d kečč ara iruḥen ɣur-s, ad s-tiniḍ, ya k-d-sfehmeɣ amek. Donc, la troisième des choses, amek ara s-tessefhmeḍ? Tura newweḍ-d amek ara s-d-nessefhem. Nekk, personnellement, ur s-qqareɣ ara belli ataya, d zzerriɛa n baba-k ara s-xedmeɣ i zzerriɛa n yemma-k et tout ça, tagi, non. Il vaut mieux yiwen ad tt-id-yini d'une façon amek ur k-tcuki ara aqcic-nni, neɣ ad neqqim toujours dans le respect de la société-nni. Je vous ai ramené deux objets. Ha-tt-a. Le premier objet, d asidi. Nekki, personnellement, ad ṭṭfeɣ mmi neɣ yelli, ad s-iniɣ, écoute, lkuṛ-inem neɣ lkuṛ-inek a mmi, d lḥaǧa i k-yeɛnan keččini. Wagini d lkuṛ-inek, ha-t-a. Ayen ara terrujistriḍ s zdaxel, d ayen ara yeqqimen à vie. Ma terrujistriḍ lḥaǧa lɛali, ad k-teqqim d lɛali-tt. Ma la terrujistriḍ lḥaǧa n diri, ad k-teqqim lḥaǧa-tt kamel diri. Ce qui veut dire, tura tesɛiḍ une partie lkuṛ-inek, bien sûr, ad s-tessekneḍ d acu-t, dinna yiwen ur k-tt-istuci. Ma d ayla yettuci-yak yiwen, swa taɛrurt-is, swa le sexe n teqcict-nni. Ma yella yettuci-yak-tt, amek ara k-teḍru? Ad k-teḍru akka. Ça veut dire, hop. Les données i yellan s zdaxel, tusma les données i yellan s zdaxel, d ayen kullec ifuk. Ça veut dire, lḥayat-is kamel, aqcic-nni d teqcict-nni, s-yuɣal ccɣel CD-agi. Umbeɛd CD-agi, d acu ara s-txedmem, CD-agi d acu-t? Ça veut dire, winna d nnif-nwen, neɣ d lḥerma-nwen, ur ilaq ara i wakken tuci dinna, ḥaca ma d asmi ara tjewǧem, par exemple. Umbeɛd CD-agi-nni i yerẓen akka-gini, i yerẓen akka, fket-as-t ad t-ijmeɛ, neɣ xedmet-as-t, ya Rebbi, c'est un cadre, neɣ je ne sais pas quoi, ad yers quelque part, à chaque fois ara t-iṭil, à chaque fois ad d-ittmektay d acu d lmeɛna-s. Donc, ur kcimeɣ ara dans la sexualité, mais sfehmeɣ-as-d belli wara yettucin taɛrurt n uqcic-nni neɣ le sexe n teqcict-nni, ad s-teffeɣ ccɣel CD-agi-nni. Ha-t-a. Umbeɛd wagi mi ara s-tesseknem, jemɛet-as-t, jemɛet-as-t, à chaque fois yeqqim yeṭṭalay deg-s. Serset-as-t dans un endroit anida à chaque fois yekcem, ma yesɛa la chambre, d la chambre-is, ma ur yesɛi ara la chambre, ilaq ad yeqqim toujours ad yeṭṭalay deg-s. Tfehmem-iyi-d? Ha-t-a. Tagini d CD. Nenna-d tikkelt iɛeddan, les trois personnages-nni. Anwa deg-sen i izemren ad issefhem i mmi-s d acu umi qqaren la sexualité? Wagi nenna-d d ṭṭbib-nni, par exemple, d l'intellectuel-nni. L'intellectuel-nni, ɣur-s la sexualité, c'est pas tabou. La sexualité, ccɣel ma akken ad tehder normal, ma akken akkit. A mmi, la sexualité, voilà, akka, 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 akka. Après, ur ttfehmeɣ cwiṭ akka, akka, akka. Juste, ur ttfehmeɣ juste fagi. Wagi s-yini, ur yessin ara mliḥ, ur iẓer ara mliḥ, ur yessin ara amek ara yexdem, ad t-iceyyeɛ anida ad s-d-fken l'information. Ce qui veut dire, ma d ṭṭbib-ines, Neɣ ama d ccix, neɣ ama d, je ne sais pas, lɛebd i t-iqerben, lɛebd i t-issen mliḥ, ad s-d-issefhem, par exemple, la méthode-agi-ni OCD. C'est un exemple. Tfehmeḍ-iyi? Wagini, ad neqqim deg la société-nni, les conservateurs. Anida ur ilaq ara ad d-thedreḍ f annect-agi-nni. Ilaq ad tessusmeḍ, walu, tixer-as, ḥaca ma d asmi ara yexdem les dégâts weḥd-s. Soit ad yuɣal meskin, tettawin lɛibad, neɣ ad ixdem une connerie netta akya. Ad iruḥ, par exemple, ad ixdeɛ labɛaḍ teqcicin, neɣ quelque chose comme ça. Wagini, c'est le premier cas. Wagi, c'est le premier cas i wen-d-hedreɣ ɣef la sexualité i warrac imecṭaḥ. Donc, nenna-d, la première des choses, ad s-tesfehmeḍ belli akka qqarent akken lxalat deg zik i yimawlan-nsent, ḥader ad k-ituci yiwen dagi, ḥader ad k-ixdem akka, ḥader ad k-ixdem akka. D acu? Ilaq ad tesplikin d acu i yezmer ad yesɛu comme dégâts. Nekkini tura wen-d-sfehmeɣ i kunwi, vous êtes des adultes, ad wen-d-sfehmeɣ d acu ara yilin comme dégâts, mais ad wen-d-sfehmeɣ daɣen-nni bac ad ken-qenɛeɣ en quelque sorte d acu i d-yenna. Voilà. Donc ad ken-sqenɛeɣ kunwi daɣen yakan. Ha-tt-a. Par exemple, acuɣer tameṭṭut i teṭṭalab lḥeqq-is? Acuɣer tameṭṭut, nehḍer-d, nniɣ-awen-d, à chaque fois awen-d-xedmeɣ un live, il a un rapport de la suite. Acuɣer i wen-d-nniɣ tameṭṭut tettruḥ teṭṭalab les droits-ines? Anwa i tt-iḥeqren? Soi-disant d argaz i tt-iḥeqren. Ok. Quelque part daɣen d tameṭṭut, puisque nenna-d le point faible de la femme, c'est la femme elle-même. Akka-gini. Soi-disant tura d argaz. À votre avis, ansi d-tekka acuɣer argaz-nni iḥeqer tameṭṭut-is? Acuɣer? Smeḥt-iyi i yergazen, mi nehder juste en général, juste bac ad tfehmem. Axaṭer yezmer lḥal d tameṭṭut daɣen ay iḥeqren daɣen argaz. Mais ur yi-ttjujit ara, parce que nekk ur ken-ttjujiɣ ara. Parce que kkateɣ juste amek ara wen-d-sfehmeɣ d acu d les causes umenɣi-agi gar wergaz d tmeṭṭut. Acuɣer nniɣ-awen tikkelt iɛeddan dans la sexualité n wergaz, argaz yesɛa une façon i s ixeddem la sexualité, mais tameṭṭut, elle est différente. Deg tmeṭṭut ar tayeḍ, elles sont différentes. Donc, plus ad sen-theddrem i dderya-nwen sur la sexualité meẓẓiyit, a mmi, ma yella kra tesɛiḍ la question, ruḥ-d ar ɣur-i, ur ttruḥ ara ar uberrani. On sait jamais d acu ara yeḍrun. Donc, ad d-ittruḥ ar ɣur-wen. Plus ad s-tessefhamem, plus aqcic-nni neɣ taqcict-nni ad tefhem. Deg acu i ad tefhem? Ad s-tessefhmem belli ataya, bien sûr, ur ilaq ara tucin wiyaḍ et tout ça, même nutni daɣen, quelque part, amek, mais ilaq ad fehmen acuɣer. Parce que mi ara imɣuren, yeɛni ad sen-tessefhmem daɣen-nni belli ad d-inin ayen i ttḥussun. Au fait, c'est une question d'habitude. Ma d agla yesnum yiwen i wiyaḍ amek i yettwaxdem, lɛibad umbeɛd ur tettqasasen ara. Ma d agla tessnem yiwen deg l'entourage-nwen ihedder n'importe quoi. Ma yella d lɛebd ur tessinem ara, ad wen-d-yini n'importe quoi, tfeqɛem fell-as. Mais ma d agla tessnem-t ihedder n'importe quoi, ad s-tinim, ah, wihin tixer-as kan, yesɛa l'habitude ihedder. Et donc, tagini daɣen, la sexualité daɣen, c'est la même chose. Plus ad nhedder s la liberté, la liberté de parler sur la sexualité, plus lɣaci ad s-ttawin kan akken c'est une habitude. Zik-nni, ad wen-d-fkeɣ un exemple, ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Zik-nni, yir lɛebd itteffer, faɣ ad t-id-ẓren medden. Tura, tcunji ddunit, d lɛebd lɛali i yetteffren, faɣ ad t-id-ẓren. Tfehmem-iyi? Ce qui veut dire, au fait, imi xeddmen lɛibad deg wayen n diri, zik-nni neqqar-as, ayu i yexdem, i yexdem, tura s yiwen i yexdem, kini, ah, xeddmen akk. Tuɣal c'est une habitude. Neɣ, par exemple, ad twalim yiwen yettṣerrif deg ubrid. Zik-nni, ad teẓrem yiwen yettṣerrif, ad ken-iɣiḍ. Tura, tellement ttṣerrifen merra, anda tɛeddiḍ kan, tin, ah, win ttṣerrifen akk, ha, tuɣal c'est une habitude. Imi ara teẓreḍ lɛibad ttnaɣen, zik ruḥen ferrun medden, tura xaṭi, tura tuɣal ttaṭṭafen-d les portables, ttfilmiyen. C'est une habitude. Donc, la sexualité, mec ara theddrem i dderya-nwen, à force, ad tuɣal c'est une habitude. Donc, il n'y a pas de tabou. Azekka, ma yella wergaz, par exemple, i d-iruḥen ar yelli-twen, neɣ i d-iruḥen ar mmi-twen, avec une mauvaise intention, aqcic-nni direct ad d-imekti le CD-nni. Tfehmem-iyi-d? Parce que nessefhem-as, ma yella kra, teǧǧiḍ yiwen i k-ituci-k-id, par exemple, deffir neɣ kra, hop, lḥayat-ik ad truḥ akka. Ha-tt-a amek ara wen-truḥ lḥayat-ik. Donc, ad d-immekti a CD-nni, a s-yini, ḥbes, ha-tt-a amek. Azul a Ǧamal. Donc, il y a un autre système daɣen-nni, un autre système, tusemma une feuille blanche. Une feuille blanche. S la feuille blanche, tzemrem ad tfehmem. Tagi tessnem-tt akk la technique-agi normalement. Tessnem-tt. La feuille blanche, tzemrem ad tessefhmem i dderya-nwen belli ataya, mi ara ken-iruḥ yiwen, ad ken-id-ituci yiwen. Donc, ur tettaǧǧiḍ yiwen ad k-id-ituci, Donc ad tilim ccɣel la feuille-agi-nni tacebḥant. Ma d agla itouche-iken-id yiwen, ce qui veut dire ccɣel am akken la feuille-nni tkerwec, ruḥ tura ad s-tiniḍ i mmi-k, err-itt-id akken i tella akken zik. Ha-tt-a a mmi, err-itt-id akken i tella akken zik. Ad iwet par tous les moyens bac ad d-yerr la feuille-nni akken i tella akken zik, ur ittizmir ara ad tt-id-yerr. Ad s-tiniḍ ihi a mmi, ma yella teǧǧiḍ yiwen yetouche-ik-id deffir, neɣ a yelli yetouche-ikem-id quelque part, ad tuɣal ccɣel la feuille-agi-nni, ccɣel am wakken-nni, lḥayat-im en quelque sorte truḥ. Ad d-tinim, oui, tgerrem-as lxuf à l'avance, et cetera. Il vaut mieux, qqaren-as, li xaf slek, wagi nniɣ-awen-t-id s taɛrabt. Qqaren-as, amaxuf deg leɛmer tegen yemma-s. Plutôt, neɣ tegen yemma-s, ur cfiɣ ara amek i qqaren le terme-agi-nni. En tout cas, donc, tessefhamem-asen i dderya-nwen. Amek? Am tewriqt-agi, par exemple, ɛeddi, err-itt-id akken i tella akken zik. Bien droite, ur ittizmir ara. Donc, a mmi, ma d agla txedmeḍ lḥaǧa ur ilaq ara txedmeḍ, ad k-teḍru ccɣel la feuille-agi-nni. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Ma ur tehdirem ara i yimawlan-nwen, i dderya-nwen sur la sexualité, qu'est-ce qui va se passer? Jamal, vraiment, merci, qui te conseille tes explications. Avec un plaisir, a Jamal. Par exemple, ma ur tehdirem ara i dderya-nwen, acḥal i twalam di tmurt, par exemple, anida taqcict tettwavioli par confiance, parce que wen-d-awḍeɣ ar dans un cas anida tɛeddam-d fell-as yakan. Ha-tt-a. Par exemple, wid deg tmurt, tanemmirt a Treiz. Wid tmurt, par exemple, ad iruḥ ad s-teɛǧeb teqcict. Ad iruḥ ad s-idewwer, ad s-idewwer, ça ne va pas. Acu ara yexdem? Ad iruḥ ad tt-iṭleb ar imawlan-is. Ad s-yini tura mi kem-id-ṭelbeɣ ar imawlan-im, ça veut dire teẓriḍ belli ad jewǧeɣ yid-m. Iyya ad nexdem leḥwayeǧ. Tfehmem-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, iyya ad nexdem leḥwayeǧ. Taqcict-nni ɣur-s, dayen, d argaz-is, donc ad texdem. Umbeɛd winna, une fois yewwi ayen yebɣa, ad ixdem akka ad iruḥ. Taqcict-nni teḥṣel. Ce qui veut dire acuɣer? Parce que on lui a pas expliqué am le CD-agi, neɣ am la feuille-agi-nni. Normalement, acḥal teqcicin i ifesden. Tura, nekkni, aṭas i ṭṭalayeɣ, par exemple, heddren, qqaren-as la Kabylie, truḥ deg-sent, lxalat merra ffɣent i ubrid, tiqcicin ffɣent i ubrid, et cetera. À votre avis, acuɣer i ffɣent i ubrid? Acuɣer? Parce que tout simplement, il y avait pas d'explication. Ur s-splikin ara i teqcict-nni amek, neɣ amek, neɣ amek. Ṭṭalet dagi deg Fransa. Tamurt, par exemple, ad d-tɛeddi teqcict, l'inceste est le pire des choses qui peut arriver, que tu cèdes par confiance. Oui, mais ur bɣiɣ ara ad d-hedreɣ ɣef annect-agi, parce que je peux heurter la sensibilité de certaines personnes. Ad feqɛen fell-i, ad k-inin, oui, kan akka, donc kkateɣ-d sufella kan, sufella kan, tfehmeḍ-iyi-d, voilà. D ayen i ɣ-yuɣen. Oui, c'est sûr et certain. Donc, d acu i ɣ-d-iniɣ, iɛreq-iyi. C'est pour ça i wen-d-nniɣ des fois, mecki ara d-ɣareɣ, yettruḥ-iyi le fil de la discussion. Bon, ad nuɣal ar wayen nniḍen. Donc, taqcict-nni, par exemple, voilà, nniɣ-awen-d Iṛumyen, par exemple, dagi deg Fransa, ad d-tɛeddi teqcict tersa-d afuzo, neɣ tersa-d, par exemple, un body neɣ kra, iḥres-d akka fell-as, tettɛedday normal, ur neṭṭali ara. Mi deg tmurt ad d-ters yiwet afuzo, ẓer deg din ad tt-saɛfen akk s wallen akka, ad tt-saɛfen arma tɛedda akkin. Wa mu s-ittpespis ara yiwen, ad s-ittsifli, wa ad iruḥ ad tt-ineǧǧeɛ, wa ad iruḥ, et cetera. Acuɣer? Parce que mazal ur tekcim ara tagi deg uqerray-nneɣ, ur tekcim ara belli ilaq ad tessefhmeḍ i mmi-k, ataya, ur ilaq ara akk annect-agi. C'est de la frustration. C'est la frustration, bargig li wannect-agi-nni. Acu ara wen-d-iniɣ? La sexualité, bac ad thedrem i dderya-nwen, il y a plusieurs façons. Nniɣ-awen-d la façon, jamais ad sen-d-tadrem, par exemple, amek i qqaren, jamais ad sen-d-tadrem, par exemple, amek ixeddem urgaz d tmeṭṭut. Tagi non, ur keččmet ara, parce que l'âge-nni ur zmiren ara ad fehmen même d acu-t. Tfehmit? Donc, ini-as, par exemple, ma yenna-yak amek i d-xeddmen dderya, ini-as, bah, nxeddem-it-id, argaz d tmeṭṭut, imi ara mmiḥmalen, voilà, imi ara mmiḥmalen, donc, ttfabrikiyen-d arrac. Ttfabrikiyen-d. Amek i ten-ttfabriki? Pour l'instant, ur tessineḍ ara, mais ad as-nernu daɣen kra useggas neɣ ɛamayen, ad ak-d-sfehmeɣ. Deg uqerruy-is, yeẓra belli argaz d tmeṭṭut déjà tella leḥmala. Iḥemmel-itt wergaz-nni, tameṭṭut-nni tḥemmel argaz-is. Déjà ad d-ikker s leḥmala-nni. La deuxième des choses, c'est que, qqareɣ-awen tikkelt iɛeddan, imi ara ttnaɣen wergaz d tmeṭṭut, ar din i tettuɣal. Les tabous qui nous ont tués, argaz lɛali. Oui, effectivement. Effectivement, c'est les tabous. C'est pour ça que d-qqareɣ tura, ass-agi-nni nexdem-d un live sur la sexualité i warrac imecṭaḥ. C'est très important. Parce que, qqareɣ-awen-d, arrac imecṭaḥ, c'est pour ça i ruḥen merra msakit d la pédophilie. C'est pour ça, d imawlan ay yesfehmen i dderya-nsen d acu-tt. Mačči ḥaca mi iruḥ-d uberrani ur t-neẓri ara menhu-t neɣ wissen, et cetera. D ixem akka i ak-d-sfehmeɣ, ad iruḥ ad t-id-tuci yakk, et cetera. Ma yexdem-tt akken, d kenwi i k-d-itterwin dderya-nwen s yiman-nwen. Alors qu'il faut parler des tabous et des pudeurs, tu as raison, brisons les tabous, nous ne pouvons plus continuer ainsi. Oui, mais malheureusement, c'est que l'information am tagini ur tettɛedday ara. Non, parce que deg lkuliǧ ur zmiren ad ten-sseɣren, deg uxxam ad tafeḍ la plupart imawlan ur ssinen ara amek ara hedren i yimawlan-nsen, i dderya-nsen. La plupart imawlan-nsen ssekren-ten-id, ha ḥader, ha ḥader i txeddmeḍ, et cetera. Nutni, ils répètent la même chose i dderya-nsen, ce qui veut dire, au fait, quelque part, ilaq yiwen ad ixdem quelque chose dans cette optique. Donc, deg ubrid-agi-nni, akken dderya-nni ad ɛelmen, imawlan ad ɛelmen d acu ara d-inin. Mais c'est une génération très intelligente qu'on n'arrive pas à leur mentir. Raison de plus, raison de plus, parce que, am d-sfehmeɣ yiwet très simple. Imagine, par exemple, aqcic neɣ taqcict, peu importe, peu importe. Asmi yettɛic gma axxam imawlan-is meẓẓi, aya, ur s-d-nehdir ara ɣef la sexualité. Neɣ baba-s d yemma-s as-qqaren toujours ḥader, ḥader, ḥader. Ok. Imi yelḥeq, par exemple, a berra, ad imagger lɛibad anida, par exemple, meẓẓiyit mi kecmen dans la sexualité. Neɣ, par exemple, l'université, neɣ, par exemple, deg lycée, peu importe anida. D acu ara s-yini winna? Ad s-yini ḥeqq Rebbi, sɛiɣ tameddukelt, neɣ tin s-tini wellah sɛiɣ ameddukel, nexdem akka, nexdem akka, c'était trop bien, c'était magnifique, ok. Après winna s-yini, ah oui, je suis curieux, jamais ẓriɣ tagi, acu ruḥ ad tt-id-seyyiɣ. D'ailleurs, amek i qqaren? Toujours l'interdit, c'est le meilleur. Plus a wen-iqqar yiwen ur tetttucit ara lḥaǧa, plus ad truḥem ad tetttucim. Plus a wen-yini yiwen ur tettsettet ara lḥaǧa, plus ad truḥem. Parce que lɛebd yettqellib toujours du nouveau. Ci d-yenna Fawzi Ɣlef, la sexualité est un grand tabou dans la société à cause de deux choses fondamentales. La religion au premier degré et quelques de nos traditions qui sont utiles. La meilleure façon de changer la pensée est de refondre le système éducatif à zéro. Ouh là là, keččini truḥeḍ ad tɛawdeḍ le système. Yuɛer mliḥ, mliḥ bac ad tɛawdeḍ le système. Parce que aṭas, aṭas les, kif qqaren, les conservateurs i yellan di tmurt, ayen i d-qeddmeɣ akkagi tura nekk ass-agi-nni, yezmer lḥal azekka ad k-inin, acuɣer i d-thedreḍ f annect-agi-nni, tfehmeḍ-iyi-d. Mais c'est une obligation. Xaṭer tura, acu d-nniɣ tikkelt iɛeddan, asmi d-ikcem uparabul ar tmurt, d acu i d-newwi? Newwi-d les gels, newwi-d iserwal iɣelli-d akka ar ddaw teɛrurt, akk, et cetera. Newwi-d nhedder s tefransist, mais est-ce que newwi-d le meilleur deg wannect-agi-nni? Ur d-newwi ara le meilleur, newwi-d ḥaca le défaut, en quelque sorte. Donc, ass-agi-nni, Iṛumiyen, les Européens, sɣarayen la sexualité deg lkuliǧ, sfehmen-tt i imawlan-nsen, dderya-nsen, nekkni tagi ur ɣ-d-tewwiḍ ara ɛad. Acuɣer? Parce que nugad. Nugad, parce que, akka tenniḍ akkagi-nni, on a été condensé. Ça veut dire pendant des années, ḥader, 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 ḥader. Ass-agi-nni, neqqim toujours deg ḥader-nni. Ḥader, ḥader, ḥader. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tura nekkini, nekki, je vais faire de mon mieux. Nekk ad wen-d-iniɣ d acu i ssneɣ, d acu i ẓriɣ, d acu i xedmeɣ. Umbeɛd, kunwi, c'est kunwi ay adaptin annect-agi merra. Ṭṭfet-d mmi-twen neɣ yelli-twen, a mmi, ha-tt-a. Ma yettuci-yak-d yiwen taɛrurt-ik, neɣ taqcict-nni yettuci-kem-id dagi neɣ dagini, ha-t-a amek ara n-truḥ lḥayat-im, ha-tt-a. Tagi ara tuɣal. Donc, annect-agi-nni, c'est une façon de dire ḥader. Tzemrem daɣen ad s-thedrem daɣen, par exemple, f lɛibad imeqqranen. Tzemrem ad tefkem des exemples. Ad s-tiniḍ, par exemple, même vous inventez une histoire. Ibba yiwen weqcic idda d yiwen ur t-issin ara, parce qu'au fait, d lxuf i izemren ad ken-iɛiwen ad tṛebbim dderya-nwen. Quelque part, d lɛali-tt, mais quelque part, diri-tt. Sauf que nekkni, on est dans un pays de conservateurs, donc l'islam, et cetera, la religion, ur ilaq ara nruḥ un peu plus loin, et cetera. Mais c'est des étapes. Ça veut dire, s lxuf-agi-nni, déjà, ad ḥadren iman-nsen. Umbeɛd, la génération i d-iteddun, tzemreḍ ad teffɣeḍ ccɣel am akken Iṛumyen, ad s-tiniḍ ha-t-an i yellan, i yellan. Ad wen-d-uɣaleɣ ɣer yiwet lḥaǧa. Iṛumyen, c'est des conservateurs. Ḥader ad s-tinim belli ce sont pas des conservateurs, les Européens. Imi ara ṭṭalayeɣ nekkini, llan imawlan d Iṛumiyen, anida qqaren-asen i warraw-nsen, ḥader ad ken-id-afeɣ truḥem dans la sexualité. Ḥader ad ken-id-afeɣ tjewǧeḍ d wihin, neɣ tjewǧeḍ d wagi, neɣ txedmeḍ agi, neɣ txedmeḍ ayagi. C'est des conservateurs. Llan une minorité, ma ad iniɣ, allez, une majorité, si vous voulez, une majorité, anida ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna deg la sexualité. Mais llan Iṛumiyen qui sont des conservateurs. Nekkni daɣen, on est des conservateurs. Ur nezmir ara nekkini ad s-sfehmeɣ i mmi, ad s-iniɣ, voilà, tagi d lḥaǧa-agi. Non, ur zmireɣ ara. Mais je suis obligé. C'est mon devoir, c'est mon devoir ad s-d-sfehmeɣ. U même temps daɣen, nniɣ-awen-d, au début n live-agi, sfehmeɣ-awen-d belli ataya, par exemple, le côté argaz, nniɣ-awen-d, dans la sexualité, il y a qu'une seule façon. Mais tameṭṭut tesɛa plusieurs façons. Kul tameṭṭut amek i tettwaxdem. Tagini, tzemrem ad truḥem sur internet bac ad d-tafem d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mais juste bac ad wen-d-sfehmeɣ. Argaz, normalement, ur ilaq ad iruḥ ad iẓer tameṭṭut-is, ad s-yini amek. Amek i tzemreḍ ad tawiḍ lḥeqq-im, akka i ttawiɣ lḥeqq-iw nekkini. Et donc, arrac-nni imecṭaḥ, ma d akka la kkren-d dans une sexualité, a mmi, par exemple, nekk ma wen-d-nniɣ d imecṭaḥ, il y a une façon i s-as-thedrem, i ma imɣuren ciṭuḥ, il y a une autre façon i s ara sen-hedren. La yiwet lḥaǧa daɣen, les associations di tmurt, d nutni normalement ay yeṭṭfen le relais f imawlan. Et donc, puisque la plupart n warrac ttruḥun akk les associations, wa ixeddem le théâtre, wa yettɣenni, wa iceṭṭeḥ, kul yiwen d acu i ixeddem. Normalement, il y a une séance dédiée à ça. D acu, il faut savoir d acu ara d-yini yiwen, d acu ara d-ihder yiwen, akked et cetera. Axaṭer, parce que imawlan sɛan une façon i s ara d-inin, widak-nni, par exemple, le projet i wen-d-fkiɣ. Le projet i wen-d-fkiɣ la dernière fois. Nniɣ-awen-d di tmurt ad nexdem sous forme d'un forum d'information. Tfehmeḍ-iyi-d, ad neṭṭef un grand espace, par exemple la maison de jeunes, neɣ une salle des fêtes, neɣ kra, ad d-nawi un professionnel. Un professionnel dans quel domaine ? Par exemple, le domaine de la sexualité, un sexologue, neɣ ad d-nawi un gynécologue, pourquoi pas ? Tfehmem-iyi-d ? Donc, ad s-d-sfehmen. Wagini, question scientifique. Après, un psychologue, par exemple, ad d-iruḥ. D acu ara s-yini ? Ad s-yini, a mmi, ad neṭṭef la question n urgaz, uqcic, par exemple, ur d-ittawin ara lmaḍerra i teqcict plus tard. Ad s-yini, a mmi, par exemple, ma d agella truḥeḍ, teddiḍ d lebɛaḍ teqcicin, txedmeḍ-as lḥaǧa, tu l'as déshonorée en quelque sorte. Tfehmem d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ? A mmi, par exemple, taqcict-nni tewwi-d lɛib i yiman-is, terra mačči d la faute-is, parce que tḥemmel-ik. Tḥemmel-ik, tefka-yak confiance, kečč i txedɛeḍ-tt. Et donc, ad d-tawi lɛib i yiman-is, ad d-tawi lɛib i yimawlan-is, ad d-tawi lɛib i xwal-is, ad d-tawi lɛib i waytma-s, i yessetma-s, et cetera. Est-ce que, a mmi, est-ce que tebɣuḍ yiwen i s-ixdem akken i weltma-k ? Donc, automatiquement, aqcic-nni ad s-yini, xaṭi. Donc, ihi, a mmi, ma yella txedmeḍ-as lmaḍerra i teqcict-nni, ha-t-ah d acu i izemren ad k-iḍru daɣen i kečči. Tfehmem-iyi, donc, quelque sorte. C'est juste, c'est de la responsabiliser. Les responsabiliser sur quelque chose i yellan très important. Aqcic-nni, par exemple, ad s-yini, voilà, a yelli, par exemple, mecki d taqcict. Merci à Anwar. Par exemple, mecki d taqcict. Ad s-yini, a yelli, écoute. Tayri tella. Ce qui est normal. Acḥal d yiwen i yuɛren, argaz yuɛer, tameṭṭut tuɛer, ad tafeḍ yelli-s tesɛa ameddakel. Ur ɛlimen ara même pas. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, il vaut mieux jouer la carte de mon ami, d baba-s mi d ameddakel-is, d yemma-s mi d tameddakelt-is, xir ma d agella ilɛeb-itt, voilà, nekk d baba-m, neɣ nekk d yemma-m, voilà, llant leḥwayeǧ ur ilaq ara ad yi-d-tiniḍ. Il faut être ami avec vos enfants. Et donc, ad s-tiniḍ i teqcict-nni, a yelli, leḥmala tella, tella. Amek i jeggjen medden? De préférence, ad kem-id-yaweḍ wergaz axxam, ad tjewǧeḍ, voilà. Sauf que la société tchange. Mačči d la société n zik i d-ittruḥun akken ad xeṭben. Tura yella Facebook, yella Facebook, yella les réseaux sociaux, llan lkuliǧat, llan les universités, din i ttemxalaṭen merra. Et donc, ur ḥedd tinna, ur ḥedd tinna ad iruḥ axxam ad yexṭeb. Non, ad ruḥen qbel lwaḥid. Donc, a yelli, ḥader, ḥader, ḥader. Akken yebɣu yili lḥal, ḥader la dignité-inem. Ḥader ad kem-itucci deg umkan-agi neɣ deg umkan-agi. Acuɣer a yelli? Axaṭer aql-aɣ deg yiwet la société anida tu es obligé ad tiliḍ akken i d-tluleḍ akken. La virginité. Et donc, di tmurt-agi-nni a yelli, ma d agella tu n'es pas vierge, par exemple, yiwen ur kem-ittaɣ. Et donc, Ma yella txedmeḍ lḥaǧa deg wayen n diri, ad d-tawiḍ lɛib i nekni, ad d-tawiḍ lɛib i kemmi, ad d-tawiḍ lɛib. Est-ce que tebɣiḍ baba-m neɣ yemma-m, par exemple, i s-iheddren, est-ce que tebɣiḍ nekni ad nettwaḥeccem deg ubrid? Ad s-tini xaṭi a baba. Tayri existe avec ses limites. Wa yeẓran d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ dagi, c'est très philosophique. Tayri texiste mais avec des limites. Tayri weḥd-s, la sexualité weḥd-s. Je pense d annect-agi tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Donc c'est pour ça i wen-d-nniɣ tura nekkini, bac ad teṭṭfeḍ amek ara s-thedreḍ i uqcic, donc amek ara s-thedreḍ i teqcict, ce sont deux choses différentes. Fkiɣ-awen-d les méthodes amek ara thedrem. En même temps daɣen-nni, c'est pour ça, ass-agi-nni qqareɣ-awen, tameṭṭut tettqellib les droits-ines. Anda tettqellib les droits, je sais pas. Facu, wagi nezmer, d argaz, d argaz, par exemple, i tt-ikkaten, d argaz, par exemple, i tt-iḥeqren, d argaz ur tt-yeǧǧan ad tehder, ur tt-yeǧǧan ad teffeɣ, ur tt-yeǧǧan ad tɣer, ur tt-yeǧǧan ad texdem, et cetera. Sauf que, ad nuɣal ar l'éducation-nni. A mmi, tameṭṭut d nettat i d ddunit. I weltma-k, est-ce que ad tebɣuḍ yiwen ad iwet weltma-k? Est-ce que ad tebɣuḍ yiwen ad itɛeddi f weltma-k? Est-ce que ad tebɣuḍ weltma-k teḥrec teɣra, au lieu teffeɣ d taṭbibt, ad truḥ ad txeddem, ad tṛebbi dderya deg uxxam, et cetera. Bien sûr, aqcic-nni d weltma-s, ad k-yini xaṭi. Et donc, a mmi, ma ur tebɣiḍ ara annect-agi i weltma-k, ur txeddem ara i lxalat nniḍen. Hatah comment on va préparer, amek i s-qqaren, la génération future n Leqbayel. Tanemmirt a Anwar. Donc, akka i tzemrem ad teskerm la future génération. Parce que argaz i iḥeqren tameṭṭut-is, yesɛa tiqcicin neɣ yesɛa arrac, s warraw-is ad xedmen akkenni, s yelli-s ad s-xedmen akken. Parce que ma tecfam les lives i wen-d-xedmeɣ imenza, nniɣ-awen-d, ḥadret, ḥadret, ḥadret. Ayen i ixeddem urgaz, yettruproduit-it swa teqcict, swa uqcic. Nniɣ-awen-d, ayen tettḥussu tmeṭṭut ma tettwaḥqer daxel deg uxxam, neɣ argaz yettwaḥqer daxel deg uxxam, dderya-nni ttḥussun. Donc, swa d-ffɣen violent, swa d-ffɣen soumis. Ça veut dire violent, ad ɛren am baba-tsen neɣ am yemma-tsen, swa ad d-ffɣen soumis, ça veut dire ad ttɛebbin fell-asen ccɣel lmal, ad ttɛebbin fell-asen lɣaci. Tfehmem-iyi-d? Donc, la sexualité, ma tesfehmem-asen i dderya-nwen, trebbam-d une génération anida ur k-ttili ara les problèmes i yellan ass-a. Tfehmem-iyi-d? Les problèmes i yellan ass-agi-nni. Aujourd'hui, je suis à 200% avec toi. Merci Anwar, tanemmirt-im mliḥ mliḥ. Et donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, tebɣam ad tɛiwdem la future génération, ɛiwdet, c'est comme ça. Qqareɣ-awen-d, nekkni di la génération-nneɣ, il y avait beaucoup de pédophiles, il y avait beaucoup d'enfants abusés. Abusés, ça veut dire xedɛen-ten imeqqranen. Acuɣer? Parce que ameqqran-nni déjà, il a une satisfaction personnelle, donc ilaq, comme mačči deg tmurt taberranit, mačči deg tmurt n l'étranger neɣ kra s-nini anda bɣun ruḥen, sauf que ilaq ad tt-id-rren quelque part. C'est pour ça wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, kra ttruḥun ar lmal, tiɣeṭṭen akked tiyuzaḍ akked et cetera. Llan kra msakit rran-tt f arrac imecṭaḥ, f teqcicin akked et cetera. Ha-tt-a anda i ɣ-tewwi la conservation-agi-nni. Tfehmem-iyi-d? Et donc, alukan, par exemple, deg lweqt-nni, nessekn-asen-d amek ara xedmen, neɣ d acu ara xedmen, neɣ d acu ur xeddmen ara, peut-être ahat ass-agi-nni, aql-aɣ dans une société anida aql-aɣ au top. Tfehmem-iyi-d? Tura, j'espère du fond du cœur, sfehmeɣ-awen-d amek. Donc, la première question i d-nenna, est-ce que nezmer ad s-nehder ur nhedder ara? Oui, ilaq ad nehder. La deuxième question, à quel âge? Donc, il n'y a pas d'âge. Est-ce que ḥaca ma ruḥen-d ad ɣ-d-hedren, neɣ d nekkni ara iruḥen ɣur-sen? Ma ruḥen hedren-aɣ-d, c'est une bonne chose, ma ɣ-d-hdiren ara, d nekkni ara iruḥen ɣur-sen. Tfehmem-iyi-d? Parce que ttsetḥin di tmurt. Il vaut mieux ad s-d-sfehmeɣ nekk i mmi, wala ma d-iruḥ yiwen nniḍen ad d-issefhem fell-i. Moi, les pédophiles existent toujours. Oui, mais parce que ur nxeddem ara ariḍa ccɣel argaz d tmeṭṭut, ils ont l'obligation ad hedren d dderya-nsen, u ad sen-sfehmen d acu d lmeɛna la sexualité. C'est très, très important. Acuɣer? Parce que teɛna-ten. Nekk, aṭas n lɛibad nekk i ssneɣ di tmurt msakit ttɣiḍen-iyi. Ttɣiḍen-iyi, d imawlan neɣ d dderya neɣ kra ttɣiḍen-iyi. Parce que, par confiance, ur ssinen ara, xedɛen-ten imeqqranen. Tfehmem-iyi-d? C'est ça le vrai problème. Donc, pour la dernière question, acu ara wen-tt-id-iniɣ, aql-aɣ ass-agi-ni aṭas, Monia Setabou, les malades qui travaillent Dans l'éducation des enfants. Dans l'éducation des enfants. Voilà, ma fehmeɣ acu yebɣa ad d-yini Munya. C'est tabou, les malades qui travaillent dans l'éducation des enfants. Ur fhimeɣ ara acu yebɣa ad d-yini. Je suis désolé. Donc, nniɣ-awen-d, la future génération, d nekkni ara tt-id-ipreparin. Tura, akka i wen-d-nniɣ, tella l'association dinna deg Ɣẓer Meqqran, deg Ubezlagen. Nniɣ-awen-d ad tt-nkumasi à titre indicatif, tfehmeḍ-iyi-d, juste bac ad nẓer si ça marche. Donc, ufiɣ-d lɛibad ɣran-iyi-d direct, nnan-d c'est avec un énorme plaisir ara nexdem wagini. Nniɣ-ak ad nkumasi, oui, les pédophiles sont dans l'éducation et dans les familles. Oui, mais c'est possible de dire d imawlan i ilaq ad sfehmen la sexualité i dderya-nsen, mačči d aberrani i d-iruḥen ad ixdem l'éducation de la sexualité i dderya-nneɣ. Non, non, je suis désolé, d imawlan. Il y a pas une façon, il y a des médecins, il y a des connaisseurs, et cetera. Ruḥen ad poser la question, amek ara sen-nehder i dderya-nneɣ? Atta. Donc, ad wen-d-kemmleɣ par rapport ar wanect-agi-nni, nniɣ-awen-d l'association-nni ad commencin, ad d-awin des avocats, atan commencin déjà yakan les réunions. Xedmeɣ-d live-nni iḍelli, ɣran-iyi-d ṣṣbeḥ-agi-nni, tameddit-agi ɣran-iyi-d, nnan-d c'est bon, nufa-d les intervenants, nufa-d la salle, nufa-d akkit amek ara nexdem le projet. Ça veut dire ad xedmen le plus rapidement possible. Acuɣer? Parce que nnan-d c'est une urgence. Parce que llan lɛibad i yellan, azul a Naṣer. Parce que llan lɛibad i yellan, par exemple, ḥwaǧen des informations, ur tent-id-ttafen ara. Imagine, truḥeḍ ad d-tawiḍ, par exemple, un sexologue, neɣ ad d-nawi un gynécologue, par exemple, ara d-ihedren f la sexualité, par exemple, neɣ f l'anatomie n tmeṭṭut et tout ça, i lxalat. Parce que tzemreḍ ad truḥeḍ ad tenẓer sur YouTube inatn-agi, neɣ ṭṭbib ad iruḥ ad yessefhem. D'ailleurs, ṭṭbib, imi ad iruḥ ad yessefhem, tameṭṭut toujours ad tessers aqerruy-is. Parce que yella wergaz-is à côté. Même tesɛa des questions, ad sent-tpozi, ur tettpozi ara. D'ailleurs, di tmurt, par exemple, un médecin, tameṭṭut, ma d agla tehlek, ad tt-yawi ar teṭbibt. Donc, ad tuɣal arma d-ina la contradiction. Ur nettaǧǧa ara yessi-tneɣ ad ruḥent ad ɣrent bac ad d-ffɣent d ṭṭebbat, lameɛna nebɣa lxalat-nneɣ neɣ yessi-tneɣ ad tent-ikonsulti tmeṭṭut taṭbibt. Tfehmem-iyi-d? Ha-tt-a. Donc, voilà. Donc, je pense, nniɣ-awen-d la totalité. Donc, a CD, neɣ tawriqt-agi-nni d la carte blanche. Une fois il est froissé, c'est fini. Lḥaǧa, lɛib ara d-iffɣen, par exemple. Donc, j'espère que sfehmeɣ-awen-d. Normalement, bɣiɣ ara ad ɛeṭṭreɣ ass-agi, mi tɛeṭṭer cwiya daɣen-nni. Ad wen-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Ma yella tesɛam d'autres sujets i fi tebɣam ad nehder. D'ailleurs, tella yiwet teɣra-yi-d. Cɛid message tenna-yak, leɛna-k, ma tzemreḍ ad txedmeḍ live. Par exemple, lxalat i yellan dagi di Fransa, ur sɛint ara lekwaɣeḍ. Llan Leqbayel, par exemple, i sent-ittpromiyen, soi-disant, bac ad yezweǧ yid-sent, akkit, et cetera. Donc, ad profitin, ad ruḥen. Pareil, nniɣ-as, je peux pas parler de ça. Acuɣer? Parce que c'est personnel. C'est très, très personnel. La religion joue un rôle dans la régression de notre société. Il ne faut pas parler, tout est tabou. Oui, mais Alina, nniɣ-am-d, il y a la société, il y a le devoir familial. La société, ur ttṛaǧuɣ ara la société, justement, bac ad truḥ ad s-texdem l'éducation sexuelle i mmi. Chaque parent, chaque baba-s neɣ yemma-s, tayemmat, baba-s neɣ yemma-s, d nutni ara ixedmen le nécessaire. Mais généralement, d tameṭṭut. Parce que tameṭṭut, qqareɣ-awen-d, i yettṛebbin dderya di tmurt. Argaz, c'est très rare anda ara iruḥ ad iṛebbi dderya-s. D tameṭṭut i yettṛebbin. C'est pour ça i ken-id-cenǧaɛeɣ ussan iɛeddan, qqareɣ-awen-d argaz ma diri-t, d tameṭṭut i t-iṛebban. C'est pas pour rien wen-d-qqareɣ ass-agi-nni. Certains profitent de la faiblesse des filles sans papier partout à l'étranger. Oui, oui, certainement, mais quelque part, c'est un choix. Enfin, c'est pas vraiment un choix, mais quelque part, c'est un choix. Parce que nekkini, personnellement, amek i semmaɣ i teqcicin tura neɣ lxalat, deg la société, neɣ deg la société, semmaɣ-asent tidellaɛin. Acuɣer tidellaɛin? Parce que, ma tṛumarkim, wa iruḥen ad d-yaɣ tadellaɛt deg tḥanut, ad s-yini ḍbeɛ-itt-id ad ɛerḍeɣ qbel. Ce qui veut dire, tura zik-nni, ad nwali taqcict teɛǧeb-aɣ, nruḥ ad tt-neṭbel ar imawlan-is, tura ilaq ḥaca ma yella neɛreḍ, ad neɛreḍ ad ẓreɣ qbel amek. Voilà, ad ẓreɣ. Donc, d tadellaɛt. Ɣur-i tameṭṭut d tadellaɛt. Voilà. Ilaq ad tt-iḍbeɛ wergaz-nni bac ad iẓer ma telha déjà. Après, c'est une question de conscience. Parce que, ad s-tiniḍ, imagine d yelli, imagine d weltma, Imagine d'ailleurs, imagine, mais nekkni ur nettimagini ara les pulsations sexuelles, ma tebɣam la prochaine fois ad nehder f les pervers sexuels-agi-nni, llan des pervers, llan di tmurt, par exemple, Leqbayel, llan yergazen, llan d lxalat, c'est la même chose. Nekki qqareɣ-awen-d, mec ara d-hedreɣ, je généralise, au fait. Ur d-qqareɣ ara tameṭṭut kan neɣ argaz kan. Ma ṭṭfeɣ l'exemple n urgaz, parce que d win i d-iruḥen deg uqerruy-iw. Donc, les pervers sexuels existent di tmurt. Ma tebɣam la prochaine fois, ad wen-d-hedreɣ f annect-agi-nni. Mais c'est tidak i yellan dagi-nni, amek i wen-d-qqareɣ tikkelt iɛeddan? Nniɣ-awen-d taṭumaṭict ad tessexṣer akajun. Tfehmem-iyi-d, par exemple, ma yella tmeṭṭut i ixeddmen lḥaǧa n diri, umbeɛd, irgazen amek i ttxemmimen? Qqaren-as kif kif-itent akk. Kif kif-itent merra. C'est pour ça tura, ad iruḥ yiwen ad iffeɣ d yiwet teqbaylit, par exemple, dagi Fransa, ad s-tini, awah xaṭi, akka, ad s-tini, ah, kemmi d iberkanen i d-tetteffɣeḍ. Kemmi la, je suis sûr bac txedmeḍ ddir. Parce que tella une minorité i yessexṣren la nature humaine, la femme kabyle. Tfehmem-iyi-d? C'est ça. D wagi i d problème. Nekkni, ma yexdem-aɣ yiwen lḥaǧa, merra xeddmen-tt. C'est comme ça. Certaines filles croient, ils sont naïfs, tombent sur des pervers, oui. Oui, mais malheureusement, tuɣal ar l'éducation-nni. Tuɣal ar l'éducation-nni, imawlan ay yesḥefḍen i dderya-nsen d acu mi qqaren les pervers. Atan ass-agi-nni, vous avez la chance quelque part, mačči d bac i d-zuxxeɣ neɣ quelque chose comme ça, aql-i nekk sefhameɣ-awen-d. Ce qui veut dire, au fait, wid ara inezzhen la vidéo-yagi-nni, ɛelmen. Azekka, ma d agla teɣli teqcict, par exemple, neɣ weqcic yeɣli deg yir taswiɛt, y a pas de pardon. Parce que tura neɛlem. Tfehmem-iyi-d? Tura, la vidéo-yagi-nni, ad tt-npartaji au maximum, parce que c'est très important. Mec ara nesɛu dderya, ils ont été abusés, l'abus-nni, tisma mi ara tɛeddin fell-asen, neɣ xedɛen-ten, neɣ kellxen-ten, ttɣiman à vie. Tagi, mačči d aqcic-nni kan ara yessiyen ad d-yuɣal am akken d roi. Même kenwi, aqcic, ma yuɣ-it lḥaǧa, la conscience n baba-s neɣ yemma-s ad teqqim à vie. Ad s-iqqar, j'ai pas su protéger mon fils. D mmi ur t-protégiɣ ara, neɣ d yelli ur tt-protégiɣ ara. Au lieu ad tkecmem deg nndama, donc xedmet tura les choses, tura yakan. Ha-tt-a. Il faut se cultiver personnellement pour savoir est-ce que c'est un pervers, c'est pas donné à tout le monde. Oui, mais nekkini, ur zmireɣ ara. Bon, nekk zemreɣ ad d-iniɣ, azul yis-i. Zemreɣ ad d-iniɣ anwi d pervers, juste ad ẓeṭṭleɣ lɛebd akka i k-d-iniɣ d acu-t. Wagini, c'est sûr et certain. Sauf que c'est pas donné à tout le monde. Xedmeɣ-awen-d yakan des vidéos sur les pervers narcissiques, xedmeɣ-awen sur les manipulateurs, xedmeɣ-awen sur les jaloux, xedmeɣ-awen aṭas les vidéos i xedmeɣ. Les vidéos-nni sur YouTube ttɣimant 30 jours, mais mbeɛd ttwafasayent. Tidak-nni merra, chaque vidéo ara d-xedmeɣ, ttceyyiɛeɣ-tt sur YouTube. Donc, ma tebɣam ad teẓrem annect-agi merra, ruḥet sur YouTube, ad twalim merra, ad twalim akk les vidéos-nni i xedmeɣ akken yakan. Donc, pour reconnaître un pervers narcissique, un narcissique déjà c'est une chose, un pervers c'est autre chose. Donc, wigi daɣen sfehmeɣ-awen-d d acu d paranoïa, d acu d schizophrène. Hedreɣ-awen-d sur beaucoup de choses. Et donc, azekka, xedmeɣ-awen-tent-id s teqbaylit, et donc azekka, ur qqaret ara, ur nessin ara, neɣ ur neẓri ara. C'est une vidéo. Acuɣer i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, c'est vraiment dommage, ḥaca 400, 500 personnes i yi-itabaɛen. Parce que ayen i d-qqareɣ, c'est vraiment très, très important. D'ailleurs, tella yiwet truḥ-d ɣur-i, tenna-k, est-ce que tu es psychologue? Quel genre de diplôme tu as? Personnellement, je ne la juge pas, mais ça se pose pas comme ça se pose pas. Ça veut dire, ma truḥeḍ ad s-tpoziḍ i yiwen la question, est-ce que d psychologue, acu le diplôme i tesɛiḍ? Ça veut dire tu le sous-estimes. Ça veut dire, même yebɣa ad yi-t-id-yini en privé, mačči en plein public. Est-ce que, par exemple, ayen i d-qqareɣ nekk, c'est du n'importe quoi? C'est pas du n'importe quoi. Acu d-qqareɣ à chaque fois? Qqareɣ-awen-d ad wen-d-fkeɣ tamusni-w, kenwi. Ma d agla tebɣam, awit tamusni-w, ma ur tebɣim ara, ur tt-tettawit ara. Et donc, bac ad d-iruḥ ɣur-i, i d-iqqar, est-ce que tu es psychologue? Quel genre de diplôme? Et Zarathustra, Zarathustra, c'est netta i d-ikumaṣin ixeddem-d la psychologie sur le comportement. Les profilers, les profilers, d widak-nni i yettafen akkenni les serial killers, widak-nni i ineqqen akkenni s les séries akk, et cetera. F menhu ɛni fi t-id-xedmen ɛni? F menhu fi ḥefḍen annect-agi-nni? Ḥefḍen-t-id f Zarathustra. Zarathustra, c'est un psychologue? Non, c'est un chercheur. Est-ce que yesɛa le diplôme? Non, ur yesɛi ara le diplôme. Est-ce que d le diplôme i ixeddmen? Neɣ d l'expérience i ixeddmen? Amek i qqaren Leqbayel? Qqaren-ak, seqsi lmujerreb xir n ṭṭbib. Ad tseqsiḍ win ijerrben, aya xir n ṭṭbib. Illa win ara yeɣren la psychologie, ad iruḥ ar lkulij ad tt-iɣer par rapport ar win yettaken les livres, et cetera. Illa winna i yettruḥun, yettpozi les questions. Le projet-agi tura sur le live-agi sur la sexualité, eh ben, as-kemmel nekk i xedmeɣ fell-as. Ɣriɣ merra i leḥbab-iw, ɣriɣ merra wid i ssneɣ, nniɣ-asen d acu ara d-tinim, lukan tesɛiḍ mmi-k, d acu ara txedmeḍ, d acu ara txedmeḍ? Qqaren-d akk ur ẓriɣ ara amek. Qqaren-d akk. Après, qqaren-d wid yeqqar, xemmes tini la guerre-nni, argaz ad ixdem akka, 6 ans akka deg uɛebbuḍ, yemma-s akk, d jardin-nneɣ. Amek ara, non, ilaq ad tefkeḍ une réponse rationnelle, akka qqaren akken. Tanemmirt a Maziɣ. Donc, voilà. Donc, ass-agi, qrib xeddmeɣ-awen-d les lives s teqbaylit. Ad uɣaleɣ ɣer win i wen-d-nniɣ akkenni. C'est dommage, 400, 500 personnes, ussan-agi, aṭas i yettpartajin, aṭas i yeṭṭalayen, mais c'est vraiment dommage parce que c'est quelque chose de vraiment très, très, très important. Ayen i wen-d-qqareɣ merra, wellah a wladi, wellah, wellah, mačči d zzux ara wen-d-zuxxeɣ, mačči d zzux, ur wen-ttzuxxuɣ ara, zemreɣ ad wen-d-fkeɣ des preuves concrètes. Ruḥeɣ, nekk, d apsikuluг, d apsikuluг, ruḥeɣ ad ẓreɣ, wwiɣ yiwen uqcic bac ad t-iẓer. Finalement, aqcic-nni yeffeɣ, nekk qqimeɣ yid-s, nekk i iɛawnen apsikuluг-nni bac ad, parce que nɛawed, il y a trois sortes de psychologues i yellan, tlata, il y a pas plus. Illa yiwen yebɣa ad itbeɛ la psychologie parce que iḥemmel la psychologie, neɣ parce que yeḥrec. Illa yiwen yebɣa ad itbeɛ la psychologie parce que c'est la seule matière i s-d-iqqimen, ay ad ruḥ ad tebɛeɣ tagini. Illa wis tlata-nni, iɛac leḥwayeǧ n diri, tuɣal toujours ar ttrebga-nni, anida yebɣa ad ifhem iman-is, yebɣa ad ifhem win i s-ixedmen akken lmal, ad iruḥ ad itbeɛ la psychologie. Umbeɛd, asmi ara d-yawi le diplôme-is dayen, ad d-yaf iman-is ziɣen ur yefhim ara, enfin, même yefhem lɛebd-nni, même yefhem iman-is, mais c'est trop tard, c'est pas la matière-nni i yebɣa akkenni. Donc, illa upsikuluг-nni amenzu, non, wis tlata-yagi-nni, par exemple, ad truḥeḍ ɣur-s, ad s-theddreḍ, netta ad k-d-ihedder par rapport à son expérience, neɣ par rapport à wayen i d-iɣra deg livre-nni. Ha-tt-a. C'est pour ça, il y a des fois, anida llan les psychologues, ad truḥeḍ ar ɣur-sen, ad k-d-iterwin ulamma ad k-id-qeɛden. Ça existe, ça existe, les psychologues i ireggwin lɛibad. Mais c'est pas tout le monde, c'est un cas sur 1000. Tfehmem-iyi-d? Le deuxième psychologue-nni, ad tafem yeḥrec ciṭuḥ, mais ur yesɛi ara les clients. Plus ad tettuɣalem ɣur-s, plus netta irebbeḥ iṣurdiyen. Le troisième psychologue, il est très fort, mais tellement yesɛa aṭas n lɣaci, donc ur tezmirem ara même pas ad teṭṭfem rendez-vous yis. Merci pour tes conseils, c'est bien d'apprendre des choses. Tanemmirt-im a Nassima. Donc tfehmem-iyi-d. Donc nekki, bac ad s-d-répondiɣ i teqcict-agi, nniɣ-awen toujours, je ne suis pas psychologue. Mais je fais des recherches sur la psychologie. Yeɣra-yi-d un centre de formation. C'est pas un centre de formation. Un centre d'accueil de jour. Tecfam la méthode n EFT, bac ad teswaniḍ la culpabilité. Tecfam tin ur nxeddem akkenni. Yeɣra-yi-d un centre d'accueil, d'hébergement de jeunes en difficulté. Ɣran-iyi-d, nnan-d: "Leɛnaya-k, ma tzemreḍ ad d-truḥeḍ a Monsieur Ferkal, ad k-nxelleṣ les honoraires-inek et tout ça, ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu d la méthode-nni, aql-aɣ nxeddem d les jeunes, uḥrit mliḥ, ils sont très agressifs. La méthode-nni ɣ-d-tefkiḍ akkenni, elle paraît raisonnable." D'ailleurs, yiwen d aqbayli i iḥessen i live-inu, yefka-yasen-tt i nutni. Wigi i d-iɣran akka, ini-k tzemreḍ ad tt-id-tiniḍ sur Facebook, tzemreḍ ad d-tiniḍ di live-inek, mi ur ttader ara le centre-nni, ur ttader ara nekkni. Ur d-iriɣ ara. Voilà. Nniɣ-awen, c'est un directeur dans un centre i yi-d-iɣran i nekki, ini-d: "Monsieur Ferkal, est-ce que tzemreḍ ad d-truḥeḍ, ad ɣ-txedmeḍ, ad ɣ-tesplikiḍ amek i tettṣwaniyiḍ s la méthode-agi-inek, la méthode EFT-agi, Ferkal Ṭariq, et cetera." Nniɣ-as: "Oui, avec plaisir." Ttrajuɣ juste ad qeɛden akk le corona, et cetera, bac ad ruḥeɣ ad sen-sfehmeɣ amek. Tfehmem-iyi-d? Est-ce que sɛiɣ un diplôme? Sɛiɣ un diplôme. Mais je fais des recherches. Xeddmeɣ les recherches mliḥ mliḥ. Ilaq ad fehmeɣ, ilaq ad ẓreɣ. Parce que j'ai vécu quelque chose de vraiment difficile. Donc, ha-tt-a. Tes lives sont vraiment intéressants. J'aime entendre tes conseils. Tanemmirt-im a Fatiḥa. Azul a Ṭariq, tanemmirt ɣef wayen akk i txeddmeḍ. Tanemmirt a Saɛid. Voilà. Donc, a wladi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tmeqqer la vidéo-yagi-nni, ad txedmeɣ akkagi-nni. De toute façon, nniɣ-awen-d, ma yella tesɛam akkagi des sujets i tebɣam ad d-hedreɣ, avec un énorme, un énorme plaisir. Akkagi, tanemmirt-nwen merra, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Win i izemren ad issefhem i warraw-is d acu umi qqaren la sexualité, sfehmet-as. Atan fkiɣ-awen deux méthodes qui sont vraiment très, très simples. Donc, xedmet-tent. Akka, ad wen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen ihi, à la prochaine, ncallah. Saḥitu.